Pamiarsa, pinaka édan karya agung pangurip gumi, Pura Luhur Batu Kawu Tabanan, ring tanggal 25 Januari 2020, kamargiang karya nedunang Ida Betara Nini miwah ngrauhang Ida Betara Luhur Tamba Waras saha Ida Betara Luhur Muncak Sari. Manut Manggala Prawartaka Satu Karya Agung Pangurip Gumi, I Wayan Arya, kasarengin Bendesa Adat Wongaya Gede, I Ketut Sucipto, miwah Camat Penebel I Gusti Ayu Nyoman Supartiwi, pinaka édan karya ring niskala, antuk nedunang Ida Betara Nini saking suang-suang paumahan wiadin jero krama sawewengkon Pekandelan. Sasampun punika, kamargiang mapias ring ajeng Betara Hyang Guru. Krama raris mapupul ring Balé Agung Désa, antuk selanturnyané Ida Betara Tamba Waras miwah Puncak Sari kagenahang ring Balé Agung Wongaya Gede, raris samian nyujur Balé Agung Batu Kawu nyantos puncak karya ngusaba kamargiang. Sasampun punika, kamargiang pamelastian ring Segara Tanah Lot antuk mentasin plekutus désa adat taler dohipun 90 kilometer. Pamargin puniki taler muatang pat rahina antuk tigang wengi. Kadulurin daweg sawatara 8 semeng, mamargi ngawit saking Pura Batu Kawu ring tanggal 29 Januari 2020, taler puput ring tanggal 1 Februari 2020. Di rangkaian hari ini, duaning mangkin ngrauhang Betara Nini, harapan titiang ke depan, niki punapi menjaga keajegan Bali, malarapan ngelestariang pertanian dué. Duaning niki Betara Nini niki wantah wewengkon Ida ring pertanian. Punika taler duaning kawéntenan Ida Luhur Batu Kawu, Ida Hyang Tumbuh ngwawa sahananing tumbuh. Ya, silih sinunggil punika sané wénten ring pertanian punapi jantuk ngelestariang budaya pertanian puniki, duaning Bali puniki, jagat Bali niki dasarnya dasar budaya pertanian. Dan malarapan antuk yadnya mangkin, mogi ja sareng sami masyarakat, pemerintah, cumpu punapi jantuk nyejerang pertanian puniki, harapan titiang taler mangda pertanian menjanjikan kehidupan yang layak bagi seluruh umat di Bali. Nabdabin sajeroning katreptian ring selantang pamargin pamelastian, paiketanipun sampun maprakanti kasarengin aparat sakadi kepolisian, Satpol PP, pecalang ring suang-suang désa adat miwah Linmas. Kaaptiang pamargin upacara pamelastian sida mamargi antar sida-sidaning don. Alit Setiawan miwah Dewa.